her wsos dwytha, oeddan ni yn Portmeirion, yn yr Wyl Fwyd, ond heddiw, da ni'n mynd i gorau mynd yn rhy bell. Da ni yma yn neuadd y Marchnad yng Caernarfon i gael gweld beth sy'n mynd ymlaen. It's a great event, and it's something, you know, my design for the market hall, if you like, is to take it back into being a market and a community, the centre of the community. So the fact that, you know, it should be a space that's used by everybody. It's a large, fantastic space right in the centre of town. And as I say, my plans for the future is to have a lot more market and craft fairs, and to be used as much more. It will also be used as a venue, but that's not going to be its primary function. We're going to get the brewery up and going again, so we'll be brewing beer and serving the community. I'm from Alan, and we came here I make love spoons, Welsh love spoons, and other crafts, and we came here to try and make some money. And hats, beautiful hats she makes. Yes. Are you going to model the hat for me? Go on, Fwyd. I'll hold your tea. I can't model it. I've got your hair tied up. My hair tied up. Gwynllan a perllan yn Pen y Groes ydyn ni, di plannu nhw'n ôl yn 2007. Wedyn erbyn hyn, da ni'n cynhyrchu seidar, sydd afal, gwyn, dŵr ffynnon a mel. Prif bwrpas yr Wyl ydi codi ymwybyddiaeth o'r gymaint o bobl sy'n creu bwyd a crefftau yn yr ardal, yn lle bod pobl yn mynd i'r archfarchnadoedd a falle. Mae yna gymaint o dalent lleol a da ni eisiau just amlygu nhw. Mae'n hyfryd yn dre yma, ond tanio'r goliadau nos iau, a ddi wych mynd i lawr bob stryd a'r goedan ar y maes. A wedyn, wel, chi'n gweld, mae bobl bob man yma. Mae dre yma ar ei fyny go iawn di, yr oll siopa yma, a cefyd bita'n agor chi. Wedyn, pan bod fi'n neud y teithia, dwi'n gwerthu'r busnes yma nhw. Wedyn, pan dwi'n mewn, dwi'n cael i'w goffi bach am ddim. Zing, it's a balsamic syrup in different flavours, and we've won the Great Taste Award as well. So this is good quality stuff then? Certainly is, yes. So da ni'n neud yr Wyl i ddod â pobl i dre, i ddangos beth sydd yn dre, i ddenu pobl yn ôl, a mae hwn yn un o'r un peth i ddweud y gwir, so da ni'n licio gweld pobl lleol yn cynhyrchu, mae'r pethau sy'n ar gael yma'n eitha anhygoel heddiw yma, so na, dyn ni'n mynd i cerdded o yma heb bresant, mae'n rhywbeth yn bod. Dwi'n gwerthu cardiau drwy siopa lleol fatha Palas Print, a wedyn mae gweddill y gwaith dwi'n gwerthu yn uniongyrchol mewn ffeiriau fel hyn. It just brings life to the town, and all those wonderful fresh products. People get a chance to come in and, you know, I've got lots of beer in my bag, of course. But, you know, just products people are making, real food. I think people are kind of more and more interested in real food, you know, and something local. It's just brilliant, and well done for, you know, starting it off. I'm really pleased to see it. Hello. Be di enw di? Cynnan. Cynnan o ti? Ie. Pwy ti di bod yn gweld fyny grisio fan'na wan? Sean Corn. Sean Corn? Ie, ti di bod yn ogyn da flwyddyn yma? Do. Do? Wyt ti siwr? Do. Do. A nes di ddeud wrth Sean Corn, be o'ch ti isio? Ges di sweeties gyda fo? Waw! A wyt ti di sgwennu llythyr i Sean Corn? Do. Do? A be ti di gofyn iddo fo amdan flwyddyn yma? O, hwnna ti di gofyn amdan? Presant. Bresant? Pa fath o bresant? Lot o presant. O, lot o bresanta, ie.